kokthai kerikha bono lobnani bini musamano lob sawi sarani kokthai kerikha hayada belai hambai Phoenix nini naithothok rsamung te musamung bai khaina sin bukhano tongthori kalangmani bagai kha khayoro khoroksapano bat grikhna je boro kha pangsrang gya ngai jotra kha pangsrang bai khana nini naithothok musamung nugui tabo khoroksa bukhuk juk belai khe khapang tongthok jakha te srang jakha bo bono yapai kisar namu sungjago haini bagai sini bukhuk okra juk di bagai no sung pal khlaina kahia bokhrop laina boras koina Hello. Ini sudah musaman bukan ke, ini musaman ini dia sudah dia bangun tik khor guna boleh pis tak apa nak? Ya apa? Ambai nana nang tini osraino khapang srang rinai bono khabas rei je 20 taka ramani a 20 taka te 20 guna ngai nai ni nukhungo a rang bathung kaitor hamari phaitung